Tiprasa romjaknai, romphre somphre khlainai no bono romwi dakti dakti phasi order ma rinai. Dakti dakti romwi phasi order ma rinai. Riya khai choba kotor cholinai. Choba kotor cholinai. Choba kotor cholinai. Choba kotor cholinai. We want justice. We want justice. We want justice. Tipra dopha ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Bubagra. Tiprasa long live. Tiprasa long live. Borok dopha ayuk lokthung. Tipra dopha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Chwng naio justice. Justice, justice. Chwng naio justice. Justice, justice. Aro ektu phak phak thago, aro phak phak thago, lomba line joto. Bono kaham wngkha, o kilo thakma. Aro gota andolon chwng khainai. Aro chwng gota andolon khainai. Obono choba chokya. Choba kotor cholinai. Obono chwng obo bai wngya bai chwng aro choba kotor khlainai. Chwng naio justice. Justice, justice. Chwng naio justice. Justice, justice. Tiprajwkno romwi rape khainai romwi dakti dakti phasi order ma khainai. Tipra Bubagra long live. Bubagra long live. তিপ্রাসাদের উপর এত অত্যাচার আমরা সহ্য করছি না। Tipra Motha long live. Tipra Motha long live. Bubagra long live. TWF long live. YTF long live. এবং এতে ধর্ষণকারীদের অতি সত্বর ফাঁসির অর্ডার দিতে হবে। নাহলে আমাদের আন্দোলন চলছে। নাহলে আমাদের আন্দোলন চলছে। নাহলে আমাদের বিক্ষোভ চলছে। Bubagra long live. Tipra Motha long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Bubagra long live. YTF long. Jotono khlai manjaknai chini media songno. Chwng tini kaisa Debdoro bazaro misil khlaijakha. Misilni main agenda wngkha chini lai thangnai 19 tarik, chini Murasing Hoda ba Murasing Rasmela. O jagao chini kaijak group kwtal rok, chini Tiprasa rok Rasmela guraini thangtani o thangwi prai phung aitwi aitwi no o jagao prai 3ta rok baji hana bok nogo kiphil thani o, bongno gari bai tagwi khiklaiwi, bini chwlano towi tei bihikno tilangwi je rape khlaimani, abono chwng silingwi chwng tini Bhim Botok eba Khomachang rally khlaijaha. Khomachang rally khlaimani chwng karon oha chwng bini thanio chwng justice naio, o bukhukni thanio jati bono justice ma rwthwng. Bini uporo je hamla khlaijakmani eba rape khlaijakmani bo kwnwini uporo bongno justice rwna wngthwng. O je gang rape khlainairokno, gang rapist rokno jati phasi rwna wngthwng. Tini porjonto bok romjakmani onek din wngkha, tini porjonto kunu khoj khobor kwrwi. Kintu chwng naio bongno jati daiti daiti no phasi rwna wngthwng. Bini bagwi chwng Bhim Botok rally khlaiya. Chwng sudu i jaga o simiya, chwng tini Julaibari and Debdoro Hati simiya. Chwng sara Tripura khlainai. Jodi bongni thanio jodi je kono ekta action lajakya, bebostha lajakya hwnalai, chwng ibo bai thangya, chwng teibo chini chuba kotor cholenai. Sara Tripura o cholenai, chwng tini Julaibari khlaiha, khlaiha, chwng khna Sabrum khlainai, bini por chwng Bilonia, Korbuk, Santi Bazar khlainai chwng kwbangma jaga chwng rally khlainai, kintu chwng bongno justice rwna nangnai. Chini kwbangma jaga ono rape khlai jai tongo, abo poila ya, abo poila ya. Kwbangma jaga o chwng kaisa program o thangtani o ba kaisa nokni bwrwi bwsa rok thangtani o rape khlai jao. Jodi o bwtwi rokno chwng safe security rwnani bagwi se chwng o andolon khai, abo kunu party ni wngwi je. Party khlai lai simi thangsa wngkhai abo ya. Chwng chini kaisani bipodo kaisa chwng ma bachanai, kaisani suk dugo chwng kaisa ma bachanai, arai khlaino chwng loge ma rwlainai, chwng je kono jaga chwng thangsa khlaino chini uporo je ottachar khlaijaknaino chwng o ottacarni birodhi chwng ma bachanai. Julaibari Tipra মথা YTF বা TWF এর ব্লক কমিটির উদ্যোগে আজকে আমরা দেবদারু বাজারে একটা বিক্ষোভ কর্মসূচি অনুষ্ঠিত করেছি। এই বিক্ষোভ কর্মসূচি অনুষ্ঠিত করার মেইন কারণটা হচ্ছে, আপনারা সকলেই জানেন, গত 19শে নভেম্বর পতিসুরির মুরাসিং হোদা হুকুমু তের বা রাসমেলা থেকে একটা জমাতিয়া দম্পতি নিজের বাড়ির উদ্দেশ্যে যখন ফিরছিলেন, তখন টেপানিয়া পার্কের কাছে ওনার যে বাইক ছিল, যে বাইকে করে ওনারা দম্পতিরা ফিরছিলেন বাড়িতে, সেই বাইকটাকে ধাক্কা দিয়ে পাঁচজন রেপিস্ট যারা সেই মেয়েটিকে বা সেই মহিলাকে, সেই তিপ্রাসা মহিলাকে নিয়ে গেছেন এবং তাদেরকে সেই পাঁচজনে মিলে যেভাবে ধর্ষণ করেছেন এবং তার স্বামীকে যেভাবে পিটিয়ে এক সাইড করে রেখে দিয়েছেন, ফেলে রেখে গিয়েছেন। তারপর সকালে উনি নিজের জ্ঞান ফিরে পেয়ে বুঝতে পেরেছেন যে ওনার সাথে যে বর্বরোচিত যে একটা, কি বলে, একটা হিনিয়াস ক্রাইম হয়েছে, এই ক্রাইমের বিরুদ্ধে আমাদের সকলকে সোচ্চার হতে হবে। সেই সোচ্চার হওয়ার উদ্দেশ্যে আজকে আমরা এখানে মশাল র‍্যালির মাধ্যমে প্রত্যেকটা অংশের মানুষকে, প্রত্যেকটা অংশের জনগণকে, বিশেষ করে তিপ্রাসাদেরকে আমরা এটাই বলতে চাই, এটা আমাদের সাথে এই ঘটনা শুধুমাত্র প্রথমবার নয়। এর আগেও আমরা দেখেছি সেই জুলাইবাড়ি অ্যাসেম্বলি কনস্টিটিউয়েন্সির সুপ্রিয়া মগ নামে একজন মেয়ে গত কয়েক বছর আগে উনি রেপ হয়েছেন, কিন্তু এর জাস্টিস আমরা এখনো পাইনি। কিন্তু আমরা দেখা গিয়েছে যে এখন আমাদের বর্তমান রাজ্য সরকার, আমাদের বিপ্লব দেবের সরকার যখন 2018 ইলেকশনের আগে অনেক প্রতিশ্রুতি দিয়েছেন যে সুপ্রিয়া মগের জাস্টিস আমরা পাবো, কিন্তু এখনো আমরা কোনো প্রকার জাস্টিস পাইনি। যাতে সেই রকম সেই মানে ঘটনাগুলি আবার পুনরাবৃত্তি না হয়ে আমরা যাতে এই যে আজকে আমাদের যে টেপানিয়াতে যে মহিলার গণধর্ষণ হয়েছে, এর জাস্টিস যাতে আমরা পেতে পারি এবং স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী আমাদের মাননীয়, কি বলে, মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব দেবের কে উদ্দেশ্য করে আমরা বলবো যে এই ঘটনাকে আপনি একটু দৃষ্টিগোচরে নিন এবং এর সুষ্ঠু তদন্ত করে যারা রেপিস্ট ওনাদেরকে ফাঁসির অর্ডার দিন। না হলে আগামী দিনে শুধুমাত্র তিপ্রা মথা নয়, শুধুমাত্র YTF নয়, শুধুমাত্র TWF নয়, সারা ত্রিপুরা রাজ্যের তিপ্রাসারা যখন গর্জে উঠবে, তখনই আপনি বুঝতে পারবেন যে তিপ্রাসারা কতটুকু আজকাল সংঘবদ্ধ আছে, কতটুকু আমাদের মধ্যে থানচা আছে। এই কথা বলে আমি আমার কথা এখানে শেষ করছি। Hambai.